Bokajan Sub-Division angkang along kedo kethenei Central Reserve Police Force mate CRPF Khatkhati Group Center along Jangmipo niphai 1 arni 43 aphong CRPF Raising Day katalon pon abirta ripdunlong. Adap porphai 11 apor pen DIG Hanuman Singh Rawat pen donri phiteng tiponsi ingpuponlo. Laso aphi karlitang anokbe atum aphan kachikimo asai ta dengponlo. Aphi thu jaimek ateng pensi kadokave asai pachunponlo. Laso along osomar lapen sarpimar atum musical chair lapen ason ason akijui lapen kepathu pon ason asai sitame padoponlo. Nerlo suni ajaimek pachunponsi ajo abangke kekan lapen kelun mate lutun ajo si pamanponlo. Laso along DC L Kipgen lapen CO Gopal Yadav lapen ke-ongdung atum chetongdunsi alir alon pen laso 43 aphong CRPF Raising Day katalon pachunponlo. केंद्र का 43rd raising day है। तो इसी दिन जो है 43 साल पहले रेज हुआ था ग्रुप सेंटर। पहले इसका जो था दीमापुर में था, फिर उसके बाद इसको 95 में यहाँ पे प्रेजेंट जगह पे इसका स्थान ढूंढ के यहाँ पे शिफ्ट हुआ ये। तो तब से यहाँ पर है। तो उस दिन को याद करने के लिए आज रेजिंग डे मनाया जाता है, जिसके अंदर ये अभी आप देख रहे हो ये मेला चल रहा है, जहाँ पे जवान, उनकी फैमिलीज और बच्चे। लोगों के लिए बहुत काम होता है यहाँ पर, तो ये बड़ा प्राउड मोमेंट है। और 43 साल पहले ग्रुप सेंटर खड़ा हुआ था। तब से आज तक आज रेजिंग डे जब मना रहे हैं, तो रेजिंग डे में बहुत सारे कार्यक्रम करते हैं, जिसमें हमारे जो शहीद हुए हैं उनको सम्मान देते हैं, फिर एक छोटा सा मेला लगाते हैं जिसमें सारे परिवार, बच्चे शामिल हो रहे हैं। परिवार और बच्चे। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.